Jaipong arong asor Inglongpo Arnam Asopi aphan kelangji aphan kachonghong. Lokhijan along prekjak ingching alangpong bengni kelong rat atum kelang chethor enti. KSA Inglongpho asahel along Third India Open Taekwondo International Championship along kethom angdeng kelongdun Karbi Anglong athare dhon kiling aphan karcho asai kedeng. Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajirlo. Non birta angton pen arju-ik tha. Nonjong Rongkhang constituency angkang Langhan Tisso arong pen PHE kacheleng atovar keselam pon Pavers Road under 5th Assam State Finance Commission 2017-2018 atangka pen kaselam pon atovar Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kangpu pon lapen kedo kelang atum aphan panongsi chitim alan ta malaria keso pen kepajokji aphan Langhan Tisso arong along keron pon pado. Lapen halapu Saruborthol Doloni Hanlokhrok STH atovar keselam ponji aphan tangka sika kuti phli atangka AAP 2017 lapen 18 aningkan abha PWD asaikam pen keselam ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM along kesom pon pado. Lapen CEM pen rat athengno along lamchak kachipi tekang ke un-an ke labangso atovar kepatangdapji aphansi bor-i ponpo pusi rat athengno ningje. Lapen Bithung Rengthama constituency angkang along PMAY-G ahem ketangtang ahem ingpu ponlo. Kangpu pon along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey, Bithung Rengthama VDC Chairman Ramsing Rongpi atum chetongdun. Jaipong Lokhon Bey arong amekar Harsing Bey lapen Ingle Rongpharpi asopo Bimol Bey along Inglongpo Arnam Asopi nangdunjui aphi Inglongpo Arnam Asopi Maina Timungpi aphan kelangji rat atum chonghong pronglo pusi KAT News along birta nanglithu. Karbi Anglong athare mate Jaipong Lokhon Bey arong amekar Harsing Bey lapen Ingle Rongpharpi asopo Bimol Bey lapen Inglongpo Arnam Asopi Manai Timungpi angbong ningkan pho chingkidet aphi Jangmi niphai 28 arni Inglongpo Arnam Asopi Bimol Bey along nangdunsi Harsing Bey lapen Ingle Rongpharpi amunpi nangmanlo. Aru niphai 6 arni anke Inglongpo Asopi Jaipong Lokhon Bey amekar Harsing Bey asopo ahemtun along kedo hithi iruira ninilo. Birta kelong ateng ke Inglongpo Arnam Asopi hem arlo keklem kedam asim chibi pon seta abang kereng ke cheklangkle. Hadak Inglongpo jitu laso Arnam Asopi aphan, Thanthili Arnam Asopi aphan ingthum damdet pen ladak nelitum angthek kethek ponlong ke lason keklem kedam pini sitame thek ponlonglo. La keklem kedam amat le pu theklonglo le sitame la phule kasu amukha abang, mane ingthi abang ave, klemdam abang ave sitame kachingthitang ason elong chibivetpo. Ili le kangthitang bivet ason he. Amethang methang na. Amethang methang lo. Lapen kehan an ta tun abang ave pusitame hanphu anphu ta kementang dokokpo. Lason lo. Lapen anke la ili la kadokave hem si pen chorapet ahut sitame la anvan sitame dengpi lote alom ophi te la an ta avelo, akasuang selo mane asopi aphan vandet pen alam lo. Ladak angthek kethek ponlonglo, la non nini nithom angbong lo he. Ingduk ardom ponpetik ke Inglongpo Arnam Asopi cheklangkle. Ingduk ardomdet aphisi Inglongpo Arnam Asopi Manai Timungpi aphan theklongji. Kardom amei kepadoji aphan ta Jaipong arong arat chingvai bomlo. Behem asor amunpi Inglongpo Arnam Asopi komantu tong rat angno cheklangji ne lake aporsi ethanji. Abangke hot ponpelang lasi ne rong pen kepu chingvai chingvai ponbomlo. Rong pen kepangthirji asai lapen la non kurusar pen, la non neliphan pen, la rong asar aphan, hapu pen Arnam arni atum nangkipudun alamthe lo, mane karcho pon pado nangji pusi nangkipu. Ladak chethan ponme, kroi lote sokthe, kroikre lote phe-e. Bokajan Police Station angkang Lokhijan along isi prekjak ingchin alangpong hini longpon. Non malom Hanjanglangso pen Dillai adak PWD atovar kepathe thuji aphan tovar keselam bom ahut tovar arai lang kepali adong keselam pon pura Aru niphai 5 arni adap porphai 10 apor malom JCB pen longle ketuk bom ahut ingrup phli anbak Kaharnuk longle arlo pen bengni ingchin alangpong longponlo. Laso ajok malomso apor ke monit atum kai penta ketheklongle pin ahormu lang apot ongdung amonit atum kelang chethor rinti. Penang kethek kere atum pen lang pangchinglo seta kopi ahormu lone than thek bang avelang. Penang an atum kitin ke Second World War ahut malom ahormu tahai puta ningje rinti. Athe Lokhijan ke Kuligaon pen chitebok het. Kuligaon amen binong ke Guligaon. Athe Second World War ahut heli amuk kangton adim pusi akesar atum chethan than. Lasi kopi koson ahormu lone lake puthek thelang. Lasi kethek kere atum lang tarlip asonte mesenji ma puta rat atum pen ningje rinti. Non malomso apor aphan dinner phaman birta mungchom pon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet, opposite LTRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Dihina mopi puthot birta along vangthulo. KSA Inglongpho asai hem along arni phai pho arni Third India Open Taekwondo International Championship along Karbi Anglong athare dhon kiling kethom angdeng mate bronze medal kelongdun aphan karcho asai kedengpon abirta nangle. Labangso amei along alohi sarpo aman pen MAC Dorsing Ronghang chetongdun lapen Garhwal Regiment a Commandant Raghuvendra pen anparta dhon kiling a coach atum Pinky Narzary, Kamsing Hanse, Tapan Dev, abarim EK ADC, BJP Yuva Morcha kongchunbang Harlongbi Ingti lapen GG KSA klembangpi Binolin Phangchopi atum chetongdun. Bangso karchopon amei along dhon kiling aphan Garhwal Regiment a Commandant Raghuvendra Rudeng pen tangka sika 10,000 pajir tekang pusi birta long. Dhon Killing, তেখেত মানে India International Taekwondo Championship new দিল্লীত যোৱা কেইদিনমানৰ আগতে তেখেতে bronze medal গ্ৰহণ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। এইটো আমি আজি তেখেতৰ কাৰণে গৌৰৱান্বিত আৰু আজি কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আজি বহুত মানে ভাল সময় বাৰু ভাল খবৰ বুলি আমি উপলব্ধি কৰিছোঁ। আৰু ধন কিলিঙৰ নিচিনা অনাগত দিনবোৰত আমি সকলোখিনি ৰাইজে মিলি পেলাই তেখেত যেনেকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে গৌৰৱ যিটো আনি দিছে, সেই তেনেকৈ আমি গৌৰৱৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিব লাগিব। আৰু মই আজিৰ এই আপোনালোকৰ হৈ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিক এনেধৰণৰ যিটো স্পৰ্টছমেনশ্বিপবিলাকত আৰু ভাল সা সুবিধা দিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Taekwondo International championship খেলিব যোৱাতে প্ৰব্লেম হৈছিলে আগত। মইতো আগত ভাবিব, মানে ছাৰহঁতৰ ওচৰতে গৈছিলোঁ। মই সিহঁতৰ লগত ডিছকাছ কৰিছোঁ, মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, "ছাৰ, মই অ'পেন ইণ্টাৰনেশ্যনেল খেলিব যাম, আপোনালোকে অলপমান সহায় কৰি দিয়ক" বুলি একেবাৰে মেৰ্জিং ছাৰ ওচৰতে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব গৈছোঁ। তাৰপিছত সি কৈছে, পাৰ্টিচিপেণ্ট ইণ্ডিয়াৰ পৰা 20 ষ্টেট পাৰ্টিচিপেণ্ট কৰিছে, আদাৰ্ছ কাণ্ট্ৰি আহিছে 11 কাণ্ট্ৰি। মানে আৰু মই প্ৰেজেণ্টিংটো ইণ্ডিয়াৰ পৰা কৰিছোঁ। এইফালে যোৱাটো মই মেঘালয় টিম পৰা গৈছিলোঁ। ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যোৱাটো মই অকলে, ইয়াত ডিফুৰ পৰা গুৱাহাটীলৈকে এইটো। তাৰপিছত গুৱাহাটীৰ পৰা ৰিচিভ কৰাটো এইটো miss Angel Koch, Meghalaya. নেক্সটটো জুলাই মাহতে কলকাতা হ'ব। All India international championship আছে। এইটো জুলাই মাহতে লাষ্ট উইকমান হ'ব বুলি কৈছিলে ছাৰহঁতে। এইটো কাৰণে মই এইটো যাবলৈ কাৰণে মই প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিব লাগিব। যে ভালদৰে খেলিম, তাৰপিছত মই বেষ্ট পাৰফৰ্ম দিম বুলি মই নিজৰ কাৰণে আশা কৰিছোঁ। West Karbi Anglong District Dongkamukam along arni phai pho arni Karbi Anglong Mid Day Meal Cook Association atum mei kepadopon abirta KAT News asai hem along birta nangli. Dongkamukam along Karbi Anglong Mid Day Meal Cook Association amei kangni. Karbi Anglong Mid Day Meal Cook Association ameiphi Rupali Devi pen kachiripon amei along kongchunbangpi Archana Teronpi pen mei kepha lamthe lapen kachetongdun alohi atum aphan kepachini apor enlo. Labangso amei along alohi aman pen MAC atum Lunsing Teron, Prabhat Chandra Taro, Rongkhang LAMPS a chairman Mongol Bey lapen All Assam Central Committee pen kongchunbangpi Jahanara Begum, meiphi Khudeja Khatun lapen Dhemaji District pen Khewali Khutrodho atum chetongdun. Mei along mid day meal cook atum nongnam kejum ajok katora thetan pusi mei along chingki chethan pon rinti. Lasi cook abangphi atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum prapjin pen labangso aputhak ardi pipon nangji pusi tokjir pen kachiningri alo pipajir pon. Lapen jongsi CEM, EM, MAC pen thang kachingvai lapen kepachun angthek ave pulote Mid Day Meal Cook Association ahin pen kachesong padopon nangkok puta mei along ningje. 42 বাৰ ধৰ্ণা আমি দিছপুৰ লাষ্ট গেটত ইতিমধ্যে দিয়া হ'ল। কিন্তু আমি এতিয়ালৈকে আমি ফলৱৰ্তী হোৱা নাই আমাৰ কামবিলাক। এতিয়া বৰ্তমান আমি জানিবলৈ পাইছোঁ আমাৰ কিন্তু বাজেট নাই, বাজেটত আমাৰ ৰান্ধনীসকলৰ একো ধৰা নাই। গতিকে অতি সোনকালে আপোনালোকৰ চেনেলৰ যোগেদি আমাক কেনেধৰণে এই অল আছাম ৰান্ধনী এই যি নেকি পাৰিশ্ৰমিকৰ পৰা আমাক বঞ্চিত কৰি ৰাখিছে, আমাক অতি সোনকালে আপোনালোকে বিহিত ব্যৱস্থা কৰিব দিবই পাৰে, লাগিব বুলি দিব লাগে অনুৰোধ বুলি জনাইছোঁ আমি চৰকাৰক আপোনালোকে আবেদন জনাব লাগে। আমাৰ অতি সোনকালে আবেদন সহায় জনাব কৰিব লাগে বুলি আমাৰ আমালোকক সহায় কৰিব লাগিব। মহিলাৰ কাৰণে আপোনালোকে। গতিকে এই মহিলাসকল ইমান কষ্টৰে আমি কাম কৰি আছোঁ, আমাৰ কৰ্মটো বহুত কষ্টকৰ, কিন্তু তাৰ বিনিময় আমি পাইছোঁ কি? আমাক চৰকাৰে ইমান একো এটাই দিয়া নাই আমাক। ইমান লাঞ্ছিত, আমাৰ বঞ্চিত, আমাক কিয় কৰি আছে, আমাক কিয় ঠগ প্ৰবঞ্চনা কৰি আছে? সেইকাৰণে আমি আপোনালোকৰ চেনেলৰ যোগেদি আমি তেওঁলোকক জনাওঁ যাতে অতি সোনকালে তেওঁলোকে আমাৰ এই মহিলাসকলক দুখ দুৰ্গতিখিনি তেওঁলোকে যাতে বুজে আৰু আমাৰ যাতে পাৰিশ্ৰমিকৰ উপযুক্ত তেওঁলোকে যাতে আমাক দিয়ে, মজুৰি আমাক দিয়ে বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। গতিকে আপোনালোকৰ যোগেদিহে আশা কৰিছোঁ। আমাৰ 2009 চনৰ পৰা আমি এছ'চিয়েশ্যন থাকিছোঁ। এছ'চিয়েশ্যন হৈছে এতিয়া এটা এছ'চিয়েশ্যন থাকিছোঁ। এতিয়ালৈকে আমালোকে দাবী কৰিছোঁ যে আমাৰ এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। আপোনালোকে কেই টাৰ্ম হ'ব ইয়াত? ন টাৰ্ম। ন টাৰ্ম। আৰু আজিৰ কাৰ্যসূচীত আপোনালোকে কি কি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিম বুলি ভাবিছে? আমালোকৰ? হয়। আমালোকৰ মানে আজি ৰান্ধনী সন্থা আজি জন্মদিন, আজি এইটো 5 তাৰিখ, জন্মদিন, 5 মে, মে, 5 তাৰিখ। জন্ম দিৱস পালন কৰা হৈছে। পালন কৰা হৈছে আৰু বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা অহা বাইদেউসকলে খোৱা বোৱা আমালোকে আছে। এইটো, আমালোকে খোৱা বোৱা চব। পৰ্যাপ্ত নহয় নেকি যিটো পায় চৰকাৰৰ পৰা দিয়াটো? হেৰি, পৰ্যাপ্ত হয় মানে হ'লে আমালোকৰ কাৰণে এতিয়াতো বৰ্তমান আমি যিমানখিনি 9 বাজিৰ পৰা আমালোকে স্কুলৰ যিটো শিক্ষক এটা যিমান সময় আগুৱাই হেৰি স্কুলত এটেণ্ড হয়, তেনেকে আমি ইমান 9 বাজিত তাতে ডাইৰেক্ট আমি তাত এটেণ্ড হওঁ। হোৱাৰ পিছত আমি ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে ৰান্ধি বাঢ়ি আমি 12 বাজিত সকলো কাম আদায় কৰি আমি অলপ ৰেষ্ট লওঁ। 12:30ত আমি ভাত পানী ল'ৰা ছোৱালীক দিওঁ। ল'ৰা ছোৱালীক খুৱাই বোৱাৰ পিছত, তাৰ পিছতে আমালোকে আকৌ হেৰি, কাঁহী বাতি চফা কৰোঁ আৰু লগতে ঘৰ দুৱাৰ চফা কৰি আমি ঘৰলৈ 2 বাজিত ঘৰত আহি পাওঁ। হ'লেও আমি কিমান ছাৰহঁতৰ লগত কিমান সহায় কৰিছোঁ, হ'লেও আমালোকৰ কাৰণে আজিলৈকে আমালোকৰ দৰমহাটো আমালোকৰ আগবাঢ়ি যোৱা নাই। এইকাৰণে আমালোকে বহুতো আমালোকে দুখ পাইছোঁ, ৰান্ধনীসকল, বাইদেউসকলে। এইকাৰণে আমালোকক দিব লাগে যে, আমালোকে আমালোকৰ দাবী মতেতো আমালোকেতো, আমালোকক 10,000কৈ দিলে আমালোকে অলপ সুবিধা হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। কিন্তু আজিলৈকে আমালোকে যিটো, আমাৰ ৰান্ধনীসকলে যিমানখিনি আমি আগবাঢ়ি গৈছোঁ, আমি ডিষ্ট্ৰিক্টক আমালোকে মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ ডিফুত গৈ, আৰু লগতে আমি গুৱাহাটীতো ধাৰণা দিছোঁগৈ, দিছপুৰতো, দিছপুৰ লাষ্ট গেটত। সিদিনাখন আমি ধাৰণা দিও আমালোকৰ এতিয়ালৈকে আমালোকে চৰকাৰে আমালোকক একো কাণ ডিচিশ্যন লোৱাই নাই আৰু লগতে আমালোকক দৰমহা দিবলৈ আজিলৈকে ইহঁতে একো এটা ফাইনেল ডিচিশ্যন কৰা নাই। গতিকে আমালোকৰ কাৰণে অতি সোনকালে যে ৰান্ধনীসকল আমাৰ সদৌ অসম কাৰ্বি আংলং বাইদেউসকলৰ কাৰণে সকলোকে আমাৰ অতি সোনকালে যে দৰমহাটো, হেৰি কিবা সহায় দিব লাগিব বুলি হেৰি, ৰাইজক বোলে হেৰি, কিবা চৰকাৰক। চৰকাৰক আমি অনুমতি হেৰি কৰিছোঁ, অনুৰোধ দাবী কৰিছোঁ। দাবী কৰিছোঁ ন? আৰু লগতে এতিয়াতো বৰ্তমান আমালোকৰ এতিয়া 1000 টকা দি আছে, 1000 টকাৰ আমাৰ একো নহয়। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী পঢ়াম নে, নিজে খাম নে, নে কাপোৰ কানি কিনিম, সেইটো চৰকাৰে সকলোৱে জানে। ডাঙৰ মানুহ কেনেকুৱা ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে, দুখীয়া ৰাইজক কেনেকুৱা কৰিছে, কেনেকুৱা কৰি খাইছে, সেইটো সকলো জানে। কিন্তু আমালোকক আজিলৈকে চকু মেলি চোৱা নাই। সেইটো কাৰণে চৰকাৰক জনাইছোঁ যে আমালোকৰ কাৰণে এপ্ৰিলৰ পৰা হেৰি, আমালোকৰ অনাৰিয়ামটো অলপ বঢ়াব বুলি আমালোকে শুনি পাইছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে বঢ়া নাই। সেইকাৰণে আমালোকে যাতে অতি সোনকালে দিব বুলি চৰকাৰক আমালোকে অনুমতি জনাইছোঁ, অনুৰোধ জনাইছোঁ। সেইকাৰণে, যদি নহয় আমি, যদিও আমালোকৰ কাৰণে এই দাবী মতে যদি আমালোকৰ এতিয়াও যদি দৰমহা পাতি আমালোকৰ কাৰণে আগবাঢ়ি নিদিয়ে, আমি নহ'লে আকৌ আন্দোলন কৰিম আৰু গুৱাহাটীত লাষ্ট গেটত হেৰি কিবা গৈ ধাৰণা কৰিম। Mid Day Meal Cook Association atum kesung katora ajok tangka sika 10,000 anke nangpi nangji pusi mei along kaningje pon pado. Prime Time birta abang lapu-ansi kangton banglo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thangme, kurvangthu.